Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara meutuah, nyoe ban kondisi rumoh salah sidroe janda di Gampông Matang Teungoh. Gampông Matang Teungoh, Kecamatan Langkahan, Kabupaten Aceh Utara. Dalam hal nyoe, dalam rumoh nyoe na kheueh dihuni oleh sidroe janda dan juga dua droe aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe na kheueh nyang ijak beuet di dayah Baitul Huda Al-Aziziyah di Paya Nadin. Nyoe ban kondisi rumoh. Nah, nyoe kondisi dalam rumoh. Nyan ban syedara meutuah nyang neueu bintéh dan juga bubông. Nyan ban. Nyan ban nyang di dalam gamba. Begitu juga nyoe gamba nyang geuéh droe geuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe Cik Li cuba wawancara ngon salah sidroe janda miskin dan juga ngon dua droe aneuk yatim nyang sidroe jak beuet, nan gobnyan Nurjanah. Nurjanah, dan juga aneuk yatim nyoe nyang jak beuet di dayah Baitul Huda Al-Aziziyah, nan geuh Muhammad Nabawi. Nyang sidroe cacat, nyang nyoe. Jadi, nan leungkap droen peue? Nurjanah. Nurjanah. Keugiatan uroe-uroe? Tupah seumula. Tupah seumula. Meusé hana, meusé jih ka musém jak u blang? Tapeubuet peue nyang gok yue. Padit kira-kira meuteumé péng siuroe? Nyoe dekat kacang teumé 50 ribèe siuroe. Nyang mulai, aneuk nyang tanggong jaweueb droe padum droe mandum? Peuet. Nyang dua yatim. Dua tinggai di ayah. Tinggai di ayah. Jadi harapan droe bak pemerintah? Peue nyang mungkin lah. Kiban peue nyang mungkin jeulaih? Harapan droe peue, jibangun rumoh atau kiban? Bangun rumoh, nanti hana bangun rumoh hana. Bukan ya. Nyoe nyang gampông nyang droe, apa nakeuh, KTP dan KK droe di Gampông Mata Teungoh. Mata Teungoh. Mata Teungoh. Nyang neuduek rumoh nyoe bak ceue? Ceue Leumbuk Manéh. Ceue Leumbuk Manéh ngon? Padang Meuria. Padang Meuria. Oh, iya. Mata Teungoh Pitong. Oh, iya, iya. Gét lagèe nyan mantong. Terima kasih, Rita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.